Ja minu nimi on Maiko Põltsam, mina olen Pootsi veinimõisa veinimeister ja minu käe järgi kõik need joogid siin valmivad. Ja abiliseks on mul abikaasa, kellega me kõik asja koos teeme, koos maitseme. Seda oleme teinud siis ametlikult aastast 2018. Käsitöö alkoholi juurde jõudsime sellepärast, et tahtsime teha midagi mingit selliseid jooke, mis meile endale väga maitseksid. Ja mind on süüdistatud selles, et ma joon oma jooke. Jooke me valmistame juba selle sajandi algusest. See huvi tekkis juba keskkooli lõpus. Põhimõtteliselt kogu see veini toodangu või selle joogi tootmise, käsitöö joogi tootmise põhjus seisniski selles, et vene ajal lihtsalt ei tehtud ühtegi jooki, mis oleks maitsenud. Sellel ajal me mõtlesime oma sõpruskonnaga, et kui me teeme sellise joogi, millel on hea maitset, siis me olemegi leiutanud Eesti Nokia. See jook, mida me siin näeme hetkel, siin on bränd on meil Hof Hof Bodies. See tähendab selle sama meie koha esialgset nimetust. See jook sündis seoses 2018 suve. Kuum suvi tekitas meil tooaines, mis on meil must sõsta. Tooaine oli niivõrd kuiv ja vähese mahla sisaldusega, et meil jäi üle 1000 liitri veini jääki, mida me ei saanud enam veinina kasutada. Seal tulid meil appi atlamehed, kes siis valmistasid sellest testillaati. Nii et see jook on tehtud mahedast mustsõstra veini jäägist. Tal on väga puhas mustsõstra lõhn, mis natuke annab ka, on ka suitsustoon ja on mustsõstra ja rosina maitsed siin. No see jook on mõeldud ikkagi nautimiseks. Siia võib võtta kõrvale sokolaadi või puuvilju, aga põhimõtteliselt ta ei taha mitte midagi, ta on nii puhas jook, et see on selline õhtune nauding siin samas mõisasaalis või aias kuskil. Kultuurikatlas toimus viimane veiniõitus detsembrikuus, siis saime tuttavaks seal Soome kange alkoholi ja õlle soomeleega. Tema sooviks näha meie jooke kõikides Soome alkoholipoodides. Selleks on meil vaja valmistada lihtsalt 10 000 pudelit, et alati sellest saab sinna. See on esialgne tulevikuplaan. Aga hetkeplaan on lihtsalt nautida oma jooke.